Они где ещё, Руслан? Лымы но пулпызь улын куинь аръем кыз удъёс. Соос тэле мертыны вуэмын. Таӵе амал пичи кызъёсты утьыны луонлык сётэ. Кезьытэн соослэн выжызы но пучыоссы каллен будо. Озьы выль интые мерттэм будосъёс капчиен улӟо. Вотка ёросысь нюлэсчиос 180 гектар музъем вылын 550 сюрс кызъёс мертыны кулэ. Удъёсты асьсэ питомниказы будэто. Нош собере егит тэльзэс эскерыны нюлэсчиос одӥг пол гинэ уз вуэ. Кыз мертыны ваё посадочный материал. Вот. Деданке выгружать тӥськом сое и мертӥськом через 35-40 сантиметров. Вуоно аре лэсьтом уход, вот, турналом, чтобы шунды мед йӧтоз шуыса. Сэре куинь ар бӧрсьы, сэре вить ар. Озьы ухаживать тӥськом. Пока сизьым-тямыс ар уг тырмы. Нош собере татын зэмос нюлэс кылдоз. Ӧнерчиослэн чотамзыя, кыз корез уже кутытозь 80-100 ар ортчыны кулэ, нош пужымлы 100-120 ар будоно. Вотка лесничествоен мерттӥськон ужъёссы ӝыныез ортчытэмын. Куазь умой тупаз выжылы юнманы. Таӵе луоё музъемын усто пужымъёс пушсё, нош песокен, горд сюен суро муын кызъёс. Та арлы чакламын будэтыны, мертыны 8500 гектар вылын нюлэс. Соос пӧлысь 7300 гектарзэ выльдытозы арендаторъёс. Кылемзэ 1200 пала гектарзэ Удмуртлес ужъёс нуозы. Соослы выделиттэмын нацпроект «Экологияя» 45 миллион манет. Нюлэс мерттон уже кыскемын арендаторъёс но. Кӧня писпуэз корад, сомында ик тон мертыны кулэ. Та амалъя туннэ уж радъямын, но пумитъяськисьёс вань. Кылсярысь, Камбаркаысь лесничествоын одӥгеныз нюлэс корасен уж кусыпъёс уретэмын. Нюлэсчиос тэль мерттэм сяна бадӟым уж нуо тылпуэн нюръяськонъя но. Со понна Воткинскын кулэ луись техниказы тырмыт. Кемалась ик ӧвӧл вездеходъёс но секыт техниказы борды югдытӥсь сӧзнэт, метеостанция но тепловизоръёс басьтӥзы. Тепловизор, кылсярысь, тылпу потон интыез шараяны юрттэ. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».